Sain ajukasvaja diagnoosi. Paras šokk. Õnneks alustas mu arst koheselt uuringute ja raviga. Samuti seletas ta, et meil on veel palju õppida ajukasvajate kohta. Ja teadlastel on vaja rohkem andmeid, mõista haigust paremini ning parandada ravivõimalusi. See on põhjus, miks minu uuringute tulemused ja teised terviseandmed on kasutusel teaduslik uuringu tarbeks. Loomulikult rangetel tingimustel. Isiklikud andmed peavad olema hoitud turvaliselt, kooskõlas Euroopa ja riiklike juhenditega. Informatsioon, mille järgi olen identifitseeritav, nagu nimi, on kustutatud. Kogu informatsioon on kättesaadav vaid volitatud isikutele, kes järgivad konfidentsiaalsust. Kui andmeid jagatakse teiste haiglate või riikidega, peavad ka nemad järgima samu reegleid. Need tingimused koos andmete jagamise tavade järelvalvega annavad kindlust, et minu privaatsus on tagatud. Andmete jagamine aitab teadlastel õppida kasvajate ja teiste haiguste kohta, aidates luua uusi ravivõtteid tulevaste patsientide jaoks. Andmete jagamise kaudu saame olukorda muuta. Tahad teada rohkem, kuidas su andmeid kasutatakse uuringute jaoks? Küsi oma arstilt või haigla personalilt enda õiguste kohta –